Enyomba y'omonyamoro korwa ewodi ya Bogichora, ebunge ya West Mugirango, ime ya Nyamira, nigo batwarire egeikaro na Engineer James Kemoni aase bakwanera obuya bw'okoba amo na gosiira omobiaro obo oyio ogochia korigia ekerogo ekenene ki'obogavana bw'ecounty eyio. Enkwana ya Engineer James Kemoni nigo akwaneire obuya bw'ogosiirwa korwa nka, ase boigo akwaneire obuya bw'okong'usera amo. Nigo asabire boigo chinyomba chionsi chia Nyamira Chichore abarai b'amakoro amaya, na batige korigereria nyomba ki omorai akorwa. Nigo ayakwana aya ase ekenyoro kia Monguris ime y'Ekaunti ya Nyamira. Abana baminto, rero nache igaa tomanyane, mwandorere natare chikanisa chiaino, mwandorere chisukuru chiaino, mwandorere ebinyoro biaino, tokwane eriogi erimo ntokwana riogi ring'ao ring'ao, mombeke amachira. Nkombeka more amachira? Gose naende mogochia kona gotenga-tenga iga? Abana baminto tiga mbaborie, omwana oiborete ka? Nomwana oiborete omoigwa ochire bwoka, ororia oragotindeke? Omwana otagotindeka? Omoigwa nagotindeke? Tiga toe omoigwa engoko agende arosie eme emesuto. Noborimo? Oborai bwa Nyamira mbokoria egosori. Buna nateba obokichora yaito echakerete maata aria. Nachire Bumburi, nachire Kegogi, nachire Gianchore, nachire Omosasa, nachire Nyaisa, nachire Ikurucha, nachire Ibucha, nachire Nyabomite, abwo tari bokichora tore? Nachire Bosiango, nachire Marindo gotira gotira, nachire Makairo. Intwe negesaku ekemo. Igo nache abanto baminto mbatebi, bogichora ya maate, bogichora ya rigoro negento ekemo. Obokong'u tobwate kimaendereo na obomo. Gose inwe mokomenta agiya kobua intwe? Inche epaara eye ninche neroseretie gocha igaa, gose inwe mokaroseirie ende engiya ake? Esaiga eria tari inwe mwanyeagachete? Nintwe twagachete. Bono naende ntogochia gotebigwa. Igo, nachaga abanto baminto mbatebi, moroche obokong'u tobwate, moroche obokong'u Nyamira ebwate, moroche na chisukuru chiabeire koira abana baito na obokong'u, moroche na amagenderero asinyire gokorwa ase ebinyoro biaito bionsi. Naende mbatebi nkoborie inde ekero ki'obogavana, nyore mwanyancheire goetera echama ya Jubili. Mumbarenge abanchire komonia aborie obogavana.